lami endixomecingweni yoyo amahalala akakapho nenyongo makakaphe phezulu hoyo mamahalala nguwo iwilitawu lami ixomecingweni kwamamahalala akakapho nenyongo Kalathi hayi bona ngoku ntoni ngoku Kalathi sokwayisa makakapho nenyongo akakaphe phezulu hoyo mamahalala biwilitawula nguwo kwena biwile phezulu hoyo mamahalala makakapho nenyongo mamahalala biwilitawula snakes njwala yam strong anyiwa kule nyanga i-20 lena kwathi nayikhwenye mawa indoda zumbamba intoni kwathi ngakakho excited umgidi kahlabathi umgidi kayesu indoda wasekho excited unqamela ntoni ibhekile wakulibele kusela kuzade kube late yo ndilibele naloo nto and wena uyakhumbula uba ngaba bendikhe ndaya phaa elenkeni ehlathini ndifika phaa uma wawubhitye ngumcingo uyakhala undoda ukuthi ndityele okokoko ibhekile wongula yonke icaleli lonke lebhekile ngoku wena uphinda nduma wawo ujisiwe ngoku seza utya inyama andifuni ubuphathe umothi sityapha emampexeni ityapha kokwenu uhlukane notywala nokutya le nto komntanama into ingxamileyo ibhekile uyatyeba ubhitye ungumcinga phaa unyutyiswa yintoni heyi unyutyiswa yintoni and kwathini ukhumbule ngoku kwakho inkomo phaa kwenu naswama ngecala lonke le nkomo nizawubona noyihlo kanjani nizawunyanza imkhale sami isicathulo ngoku nizawukunyanza ukhotha nobesenta utywala sendiqalile ndiyaqhuba nje yintoni ngoku wazonyuba and andityi intsango ubutya intsango mna intsango uyoyityela phaa kahela phuma apha tu ndenza nnari yini tik inyelwa ngumntana elihlobo utya ukutya kamawawo ke into uzondixela ituwa waphulelo cango iyatyiwa intsango le ntwana kunzima uvula icango zuka kunzima uvula icango into enoyithi 1 2 namandla lo banamandla loo Molo boy yonke ndibele nobolisa umntana kaloku kaloku nilwa ngocango. Kutheni ukuthi uvula icango? Unzima uvula icango le nto le kampela. Ityhafe noyihlowayo. Molo. Siyabusela. Hayi come. Ungatheli izandla. Imagine ntoni man. Ima. Okubutywala obuselayo ima wo. Thina kaphambana. Andifuni uphambana hlekisa. Okubutywala obuselayo ayibo ubutywala bomgidi. Utywala bomgidi antoni utywala bufumana phi komgidi butywala bam obu baby lo all brown uyiselayo dlangisa ayo all brown yokubana makuselwe ngayo uzandirubisa baby come ndifuna uhlisa umoya because kuthiwa ndiyakungcolela xa ndithetha nawe andifuni ungcola mntu wam obutywala ubuselayo apha ayibubo obu bomgidi butywala bomgidi obu xa ubonile xa ujongileyo What do you mean bana butywala bomgidi obu ugqiba utywala bomgidi uthini nabantu abasibamele sikhuphe invitation sathi halala nguwo ngumgidi sakhuphe invite samema abantu sababiza yabona uba ndithethela ezantsi uyandiva ngisabana ndithethela ezantsi uyandiva ngisabana ndithetha soft nawe ndiyaqhenga mntu wam ngele lizwi lonkonzo because andifuni uba ngathi ndiyaxabana nawe andifuni uba ngathi andiphethanga kakuhle ima kancinci Thixo yilanje umbethe thekene sendele intsuku kwekho andikwazi kaloku ngakulanda mamela umbethe
Uyayithengisa ngaselo utywala bomgidi. Kame sisi mani ngotshwala bomkhethi. Mhlobam, mntana uzobuye right pha. Uzobuye right. Right. Ngazo ngcilile ngoku. Awumvuso. Sibize abantu senze invitation sayifaka ku Facebook. Sathi nguwe uthatha kwa leave noba ntathu emsebenzini. Akwazi ungabikho. Iyeke lanto ecake. Hayi. Iyeke lanto ecake. Ngicela ntanga. Abo bantu abo bakhuphele invitation. Yes. Lodi aba bantu bakhuphele invitation besithi bazawufaka sana bafake only 15 rand. 15 rand jenga utywala. Decide sense baby bring your own. Umntaze notywala bakhe sike sidibane emqombothini cha. Ayima mani wena ngithetha amadoda kami ntu xa ekucommunicate nentombazana nomfazi wami. Ngitaloko eyokuqala into manje uxele asoze abo bantu bangafaka 15 rand because butheni uzayikhupha kantona nani ngecake. Yawubona abantu ke abafuni lonto yezicake. Ungabantu Thetha ngotywala ndingumuntu Waphi? anantloko ezintathu nokwenyoka. Wena yeke lo unqilile velocila ngapha qale ndizotshayelwa intwana yakhe ndizoqhubela intwana yakhe awufuna ulalela uzongqilela ngoku mamela baby kufakwe only 15 rand kwaba bantu bonke bebesithi invite ifakwe 15 rand ebhakeni kwekabani phakathi kwakho eyami ibhanki weya sozoyifumana because besa usho nayi tiger apha kum sithi bhiya le 25 sithenge bhiya sikhona sabhiya phasene nigqibezela nompehle nangona ningamthandi sesumpehle Oh. gqibezela zabhiya zikhoyo kusheke ngaphi BS exeke 2 thatha zona mntwana usela ugqibezela ofuna utywala uzathi bring their own alcohol because kaloku abanofaki 15 rand Yotkhala ngekeki nelalo nedrink ilalokhala ngekeki nedrink le nenduni ngoba bayazaba cheap yabo babukhala ngebrandey uzawubona ungena i100 nentoni apha kathithela lanto uza wena lento yekeki tibudlala andiyakwazi babudlala mntana uyithethe lana unxelile ndiyakwazi babudlala akakho mntu uzawuphuma ngakeki akakho mntu uzawuphuma ngadrink apha akakho mntu uzawuphuma ngati ke pha abanye bayokhala izinyembezi itabanye yes ubethi uqhubile msesethuqalikasi besengikhomba ndichibezela hayi ndaba ndifike kanje sesuyiyeka muzile ndiyeke ntoni heyi sundiqulela wena ngothi nenebs nezizantoni mfondini ngizawubuyela kwezi keyiki ndiyanqanda hayi subuyela zikekini tshwala endijongo nebranteyi besengikhomba ndinacuba ngoku uyathengisela mayena awuyingcolele suka hey mhlobam ungona ndibuya uyabuya ndiyabuya ngoku uzawugalela umpehle kodwa umpehle unxelile kusuka kwenye indawo but uzamgalela mandinxelile ngoku ndiyabuya ndini izibazana khawume fondi ndiyavu unkosikazi selakhona indoda elizibazana ndiphingile hayi nani uphinga ibhanti thina uyazi uba uyaphinga hayi akuthetha kwebhanti nakazi eyi kuthethwa nganto kuthethwa ngalanto ideki engathi yilanto abantu balwi-wrestling kufuneka badeki ndibani kuthethwa hayi akuthetha wena awundiphe mhlobam ungamgalela uvelaphi ngela xesha apha befihlwa ngumamakhe busithini sanxiba uthayithi zibazana urayithi wena unawo umthetho wena leniyaziyo apha kukwenza nje sis ufihlwa ngumamakho apha entsukwini ndiyazelaphe awume mani mani intoni edlangisa tshonga ngifuna ulahla nale cardboard bamba kumntu amntukulanga enayo ofuna hayi kuphela nasijwejwe hayi lonto ubeka ikeki nje yazi babunabo utywala apha uyadumisa ungcwale kalomfazi wakho bo akazosela lo apha hayi njengoba uginya uzawuginya inguyicela ngeba ndiyakuphi uyabona nawe ke nto nena ke nkomo ebhityile okanye kubethwa kwethini akho nkomo kanti avinjwa le andiyazi umthatha apha emesisi njengengathi njengebopha iqhinga lobopha ubhonsi nje kasho ungakhuleka hayi isamntu ndokugalela abanye bayokhala ingoma yami nale bethatha
ingoma. Sozogqithela ngale nto phakathi xa uphuma. Hayi ingqondo nangingcelenyana. Ngiyangikhupha ngiyayichoma. Abanye bayo. Wena uyabana ndibana apha nalo mfana lona kanje. Into omfana niyivumeli into mayenzeke phakathi kwami nawe. Kutheni uyivumela? Andivumeli into. Into kawenza ntoni? Uthi khona uzongivumela sokuhlala ithi hayi bonqane. Hayi. Yabona Uyambona hayi. uyabona oko bengenile umabo wawo Wayitsha. oko kubheka mnapha uyafika ngoku andimazi Awayitsha mebluri into awayitsha. into yenayitya Angihambise ke mphumela sesemphuma ngibona ngithi nje qebu leyo nto. Uqalisa ngizakukhuphela ukwami awuqalisa. Akaphinda ekumama yakhe ngabe isikete sikamama. Mama usomfaka kwezinye ndicela ungamfaka. Sis ngicapela nale ndoda yakho. Ade jonga phina mfethu ungangifunele job. Ngifunele nix. And aphinde ubukele nami Chiefs nePirates. Nentwana yakho angiphinde ndiye ehlathini ku and anizoyithatha too. and itsili ke ulamodziso ugqithwe nguwe Andizocela ngokuthi ndithethe ungaphinde uyongixelela uba masokroba umntana pha. Alright. Okay. Bye bye. jonga imoto Bye ungakhilwa left and right. jonga imoto ntangam shinithi Abanye ayokhala Betasi. Yo. Eh. Andidinwe phela. Hayi ukwazi udinwa lokho kusela umsebenzi omkhulu. Ugqiba kwakho apha sihamba serumini. ngayigqibele erumini nje izala ungaphuli ungalibali utywala sekile ungayilibala yonke enye uye ungalibali utywala abanye bayokhala